Эзар вистхилахь, хӀун эгӀа дара? Вайна декабрь беттан 20 де ду тахана. Вай иштта меттига баьхкина, цхьа котар лаьттина меттиг ю, маьржо тайпана нах бу кхуза Ӏийнаш хьан дийцарехь. ДӀабуьйдург куьйра лам бу. Куьйра лам дӀога дӀа а бахана, дукха чу душ яхь, цу тӀехь Эги чӀог аьлла комплекс ю. ТӀаккха вай катаршка, катаршки мешти хьала а девлла, и саьнгалхи а хаьдина, кху сехьа девлла. КӀентагӀа а дуьйцу саьнгалхи ду, иза цӀеча эхка арадолу. Вай иштта хӀинца хьала а девлла, кху тӀе хьадаьхкина. Кхуза вай дахкар Ӏалашо, хӀора аьлча, 1902-чу шарахь кхуза, дӀо хьалха, 19-чу бӀешерашкахь кхуза лелла болу Миллери, Харузини, уьш даьллачул тӀаьхьа йиъна экспедици куьйгалхо хилла Иванов бохуш, кху талламаш беш. Цу Ивановс яздина цхьа иштта йисина царах йиш ю, очеркаш ю. Цу тӀехь цо хӀун боху аьлча, шаьш Эги чӀожехь буьйса а яьккхина, иштта тачан царна хьадаьхкича, куьйра лам тӀехула хьадаьхкина, оцарш шаьш буьйса яьккхира аьлла, яздина ду цуьнан. ТӀаккха хӀара каша а ду цуьнан цу хенахь иштта дуьйцуш, чохь иштта кӀезиг ахча адамийн яьккхича йолуш бохуш. Тахана бан дийца яьккха хӀума яц, иштта йисина. Хьан Дела мотт, хьо боху а бина, иштта чу эгна, тӀулгаш ду цу чохь оьцуш мелла, аша кийнаш деш ду. ХӀара каша иштта кхо гӀатта долуш каша хилла. Цхьаъ малхбалехьай, хуьлура, малхбузехьай, хьалха авари, кхо кор долуш. Цунна тӀехьа иштта долга хьагуш шиъ гӀатта долу гӀала ю, кийнаш деш ду, цунна уллехьа йина иштта тӀехӀоьттина, тӀехула хӀума ю. Иштта аса басарха, ма гӀаланаш, масех гӀала, саьккхалш лаьттина кхузахь. Иштта тхан заманчохь нах бехна меттиг хилла. ТӀаккха хӀара 1902-чу шарахь Иванов веана елира вай кхуза. Цул тӀаьхьа цхьана меттехь, я цул хьалха, я цул тӀаьхьа кхечара кхузахь талламаш бина аьлла, хьахийна дацара меттиг. ТӀаккха вай реестр юкъа яхийтина, Дала мукъалахь, кху тӀехь технически болх беш, иштта хьалдаьхкина вай. Дала аьтту. Музей-заповедник. Кечдина, кеша кечдина, цу юкъа йогӀуш. ГӀали, каши, иштта меттиг. Доккха хӀума ду. Иштта хӀума ду кхузахь дерг. Дала аьтту бойла. Амин.